le dumediša setšhaba ka moka. Ke a leboga nna se ntate Morena ntiretseng sona le Maria. Yeah. Ba re ga o latlhegile batho go na le ba sa kwang bohloko ba kgone o kwallotša ba kwile go sello sa ka. Ke a go leboga ntate Moremi, ke a mo leboga le Maria, ke leboga le setšhaba ka moka sa ka Mamoni ba kgonne go nthuša. Ke a leboga go menagane se ba ntiretseng sona. Kana mama ba go diretseng? Go bolela nnete ba nthušitše ge nke be se bona a ke tsebe gore be ke tla reng, be ke tekwa le nna gore ga botse ke motho le bane ke latlhegile. Ka morago ga go robala ga mogalabe wa gago Ee, wa sa leng a robala ka dikai tša February? ga botse bila gone jala a ke sa gopola date. Ya o ka re gona mola go bo di-27 if ke gopola ga botse. Ya date tsona a ke sa di gopola gone jala. Wa tlaišwa ke taba ya di-DNA? Ka tlaiša ke taba di-DNA mara ntate Moremi o ile a kgona go nthuša ka ya go di-DNA di tsamaile ga botse go fihlela o nthušitše go fihlela molekane wa ka bolokwa. O bolokile molekane wa lena ge re bolela song? Ee, maikutlo a lena mama no phuthulogang le boleleng le moroka kudu ka gore a kere taba ye e tlile moyeng gantši man gantši ene go bontšha ga botse gore ka re batho maele ba fa ba bang ba katoga ba tšhaba fela moroka a emiša letsogo. ke sone seo ke re go motho ga a latlhege ba kgonne go nthuša. Ntate Moroka o nthušitše gagolo, thušitše gagolo. Ke leboga le setšhaba se se tšeng ga se kwa bohloko jwa se be ba lebane le sona, ba bona gore ba tetšweletše ba nthuše. Ee, mohlomong go ka no tlhalosa go ba go thušitše ka di-DNA ba go thušitše le ka eng? ntate Moremi go nne nthuša ka tšhelete. Okay. Ee, be go sena motho le bane ga botse a ka fetša nthušitše. Awa, rangwane o ba kgona go emiša batho gore thušo ke se ka e hwetša, o ba kgona go emiša batho gore thušo ke se ka e hwetša. Ya, So re ka itšea gore di-DNA dipoloko ka moka ke mo moroka a fihlileng gona gape taba eo e bolelang mama e ya boifišana e a tšhoša gore go rara moroka o ile a tšea maikarabelo ka moka. o tšere maikarabelo ka thušwa le ke bana ba rakgadi ya bana baka ba nthušitše. That's why ke re segolo thata bona ba tla itebogela ke Modimo. Ee, kore gone jale ke tlela ke megopolo ya gore ge nkebe e se ka yena ntate Moremi, Ya monna ka go ba tlo fela fetša ke fridge. taba ya mama e re rutile dilo tše dintšhi. ya Ya e re rutile gore gabotse go ema go bohlokwa le gore ge le le batho le tsebana go bohlokwa. Ene ke lebogela ausi Maria kudu. Ntate Morota mme o tlile mo alla ka lebaka la gore ba nyaka go boloka ene ba boloke ka pela ka lebaka la gore ka kua ntate a leng ka gona ke line e telele. So ka lebaka la go thušana ra thušana ka mokgwa re ka kgonang ka gona ka go nyaka ngaka e leng gore ka ria diteko tša gore ba kgone go netefatša gore nnete tate kwa bo bona. And then go bile bjalo ntate Morota le ge go bile boimanyana mara fela re ile ra ba ra feleletša re fitlheletše. Ke gopola ebile ke tšea founu ke founela baka kua gae ke re bakgalaba a re tlogeleng tše ntšhi re berekeng gore mokgalabo wa ga Mohlala a robale tše ntšhi re tlo di bona ka morago. moroka a go a go tšea lebaka la kgwedi gore o thuše mama. Ke eng go diregile eng ka pijana? Lebaka ke gore wa bona ntate Morota ge o ka re o mothwalla
a kry-a e le gore go ne o mongwe a mo dutse nokeng ka bokgauso dilo di ba bonolo ausi maria o berekile kudu ya ausi maria o berekile thata ba sa tšee nako gore a re fe di-update tša gore no dilo di eme jwang ka mo re berekile ntate mohlala ge ba fetša go boloka go ne le semaka se ba se boneng le lona tšatši leo le mmerekaneng mogalabo re mmerekile forogo ka ge e le gore ke motho e leng gore bereka se mmereke maabane mmerekile forogo ga ya ka gae le mala wa gage re a berekile ke nyaka gona fao gore ya mesong ya maabane ya mesong ya maabane ona maabane o go bile le diphetogo ya go bile le diphetogo ya so wa re go bona wa re tšeo e sa le dinyane ya ke be ke nyaka mo pele gore ke neng ke mo ka re tswele pele tšeo e sa le dinyane dikgolo di etla morota nna ga ke ne maatla maatla a ne le ditaelo ge badimo ba re file tšona gore re di berekiše go ya ka taelo ka mokgwa ba nyakileng ka gona mamohlala ba tlo mo phumula meogo badimo nnate se segolo yena ga a swanela go tsena ka gare ga gore go njwa lelaeke o la re sola a khomole a lebelele a khomole a lebelele tše ntšhi o sa tlo di bona ene sa go thabiša ke gore taelo ya gage e berekile ka lona letšatši leo le bao be ba leng koo ba bone seo semaka ke gona mo ke kgotsang se ba bone a kere le bona ke ra bao be beng ba le koo polokong ba bone tšeo be go di direga mama ba bone a kere so ntate morota nna ke a leboga le ge di sa lebogwe mago mohlala re tla mo šireletša le bana ba šireletšwe